teman-teman, kali ini aku akan menceritakan tentang dongeng semut dengan merpati. Pada suatu hari yang panas, semut mencari air untuk diminum. Setelah berjalan ke sana kemari, ia menjumpai sebuah kolam. Untuk masuk ke dalam kolam itu, ia memanjat rumput. Lalu, ia tergelincir. Lalu terjatuh ke dalam kolam. Semut ditolong oleh merpati yang sedang duduk di atas pokok ranting itu. Lalu merpati menggigit sehelai daun dan menjatuhkannya ke dekat semut yang sedang terkapai-kapai. Semut bergerak ke arah daun, lalu semut itu memanjat daun tersebut dan akhirnya daun itu hanyut ke tebing kolam. Dan akhirnya semut itu sampai ke sisi tebing dan selamat dari tenggelam. Lalu suatu hari ada seorang pemburu yang ingin memangsa merpati. Lalu si semut itu melihat bahwa si merpati akan dimangsa oleh pemburu tersebut. Dengan inisiatifnya, semut akhirnya menggigit kaki si pemburu tadi, dan akhirnya si pemburu tadi pun tidak jadi untuk memangsa karena kesakitan. Merpati yang sudah tahu akan dimangsa, dia langsung terbang untuk menyelamatkan dirinya sendiri. Pesan moral yang kita dapatkan yaitu berbuat baiklah kepada siapapun, walaupun kepada makhluk yang lebih kecil, karena kebaikan pasti kita akan dibalas dengan kebaikan. Nilai-nilai kebaikan yang kita dapatkan yaitu ada saling tolong-menolong, seperti merpati menolong semut tanpa mengharapkan imbal balik, yang pada saat itu semut sedang kesulitan. Ini menunjukkan pentingnya membantu sesama, bahkan makhluk yang lebih kecil. Yang kedua yaitu ada membalas budi. Semut mengingat kebaikan merpati dan segera bertindak untuk menyelamatkan merpati dari bahaya. Ini mengajarkan bahwa kebaikan harus dibalas kebaikan, bahkan jika risiko yang diambil itu sangat besar. Nilai yang ketiga yaitu tidak memandang perbedaan. Meskipun merpati adalah hewan besar dan semut adalah hewan kecil, mereka saling membantu. Ini mengajarkan kita bahwa persahabatan dan bantuan tidak memandang ukuran, status, atau kekuatan yang lebih. Nilai kebaikan yang keempat yaitu ada ketulusan. Semut dan merpati sama-sama tulus menolong dan spontan dan tanpa pamrih. Baik, cerita kali ini saya cukupkan. Semoga kita dapat mengambil pesan dan moral yang apa yang didapatkan dalam cerita ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.